Zai tek mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم وبعد. بسم الله الرحمن الرحيم. Aijja jihador mutallek hotá, yar age yó hoó giyé, muktasar ayat, sura Anfalor, بسم الله الرحمن الرحيم. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة. إلى آخر آية. Jihador mutallek. Híbar torjoma sai, zeddúr foijjonto fari jihadolla takot toiyar gorí rakó. Zeddúr foijjonto fari jihadolla takot toiyar gorí rakó. Ar uggwá hádis corif sai, من مات ولم يغز ولم يحدث نفسه بالغزو مات على شعبة من النفاق. Sahih Muslim Shorifor hádis eriya. Tóile íbar torjoma sai, ze honó uggwá mainc mara giyé, ar lorai no goré, ar lorai goríbolla nizor dilor mazé honódin tamanna arzu no goré. Manúic íba morilé nefakor cúbar mazé moijjé fán hoibó, yáni cúba hoóde teil eriya. Gasor teilore cúba hoó dóro. Ó imanor teilore cúba hoó diri. Imanor ekkán juzor bútore musolmanor tamanna arzu hoó de yián. Etolla hoódde jihador tamanna hár musolmanor dilot táhon sa. Zodi no táko niki, tóile ki moijjó de, keén óibo de? Nefakor halotor moijjé din dile óibo de. Tóile ar kissú hotá añí onorar muúntu zubani boyan gorí. Acá gorí incállah fori amol gorí buzíba buli. Ei jihador mutallek hotá yiánor mazé Arkani jihad, córi jihador mutallek kissú cúrut asé, inor mutallek hotá. Ki buli hoilé, ek nombor mazé niyot sóhi ówa foribó. Kiyólla buli hoilé, zedún amol asé, in beggúnor niyotor uore, in beggún niyotor uore darmodar. Zene ki innamal a'malu binniyat. Ar jihador mazé sirf Allar hókumore bolon goríbar moksod ówa foribó. Kiyólla buli hoilé, maincé Rosul sallallahu alaihi wasallam ttu sual goijjé, ki buli hoilé, uggwá maincé himmot gorí lorai gorer, ar uggwá maincé riyakari gorí lorai gorer. Ere mazé Allar rastar mazé lorai goróiya hon? Lorai goróiya hon manúic ói faribo, yián hoódde. Yiánor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallame formaiye, من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله. Sóhi Buhári Córif ar Muslim Córif dunúar mazé hádis ibá ruwayat asé. Ibár torjuma só, ze maincé sirf etolla buli lorai goijjé, ki buli hoilé, Allah taalar dinore bolon goríbolla. Allah taalar dinore bolon goríbolla. Ibá mujahid fi sabilillah. Ki maana? Ibá Allar rastar mazé jihad goróiya. Hotá buijjó né? Zibá riyakari goríbolla buli jihad gorér, ibá ajor no faibo. Ibá keén óibo? Ar zagar mazé hoiyé, ibá jahannamor indon bonibo. Bahaduri deháibolla, Riyakari gorí, maincé hoók añáre jihadi buli. Maincé hoibolla, maincé tarif goríbolla, endilla jihad zodi goijjé de óile, íba jahannamor indon bonibo. Jahannamor indon mani oinno oinno manúic ókkolore zalibolla buli íba hozal bonibo de, mani dargua bonibo de. Íbar loi onor test goríbolla. Ek nombor faiyé, dui nombor corot. Jihad hoó de yián hono musolman imamor matahátot ówa foribó. Íbar matahátot ówa foribó ar íbar ejazot ówa foribó. Musolmanolla yián jaiz nái de, ki buli hoilé imam sára zindigi guzara gorón. Tedad yáni gontir mazé mone hoilé hom ók. Ar endilla yiáno jaiz nái de ítara imamor begar ejazot lorai gorón nan. Allah subhanahu wa taala Kuran Corifor mazé formaiye, يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. Sura Nisar mazé. Íbar torjoma só, ó imanwala manúic ól, Allar etaat goró ar Allar Rosulor etaat goró ar nizor bútoror woliyul amror etaat goró, yáni hókumotor hotá mano. En hoó de, hotá buijjó né? Endilla musolmanor hár uwá jamaator uore zoruri de, ze Allar rastar mazé jihad gorón, yián kaferor gulamittú azadir erada rakón nan, erada rakón nan. Hondilla buli hoilé, nizor bútore uggúa endilla morotfua imam basi lon. Hotá buijjó né? Nizor bútore uggúa endilla morotfua imam banai basi lon, zibá imam boni fare, yáni imamotor beci corot ókkol fa za, mesalor torore elom wala on, tokwala on, ar Allare beci dora de endilla on, endilla on, ar dini masala zanoiya on, ar ahle sunnot wala on, ar endilla bála bála ham gorí asé de, endilla ówa foribó, en hotá. Imam mani amir eriya. Yar baade nizor jamaator maincór adotore buzón, ar jamaatore itminan di zanon, yáni buzai di zanon, ar endilla ettefak ar ettehad gorí zanon, ar endilla boni matahati maincóre yó banai faijjé de endilla manúic basi loi jamaator, yáni partir sorborar amir banon, yián hoó de. Yián hoiyé de, hotá buijjó né? Yar baade zubane ar male háte jihadore cúru goró. Endilla óile Allah taalar modot faiba, yáni Allaye modot goríbo, en hoó de, noóile no faiba. Allah taalar modot no lagibo. Endilla imam noóile, endilla amir noóile, endilla mujahidin noóile. Hotá buijjó né? Mujahidinor erada, mujahidinor heyalat, mujahidinor nozoriya, in beggín amiror nozoriyar borabor ówa foribó. Ar amirottún ó itarar nozoriyar borabor ówa foribó. Endilla óile Allah subhanahu wa taalar modot faiba, ar noóile Allah subhanahu wa taala modot no goríbo. Duiyan faiyó né? Tin nombor cúru. Zeddúr emkan asé, saz u saman, hátiyar, gula barud wagaira wagaira, ar kuwotore sarf goríbolla uggúa lockor jarrar toiyar rakón. Yáni uggúa jamaat mujahidor zibá sarf cóhid óde yián sini fare. Endilla maincór jamaat toiyar gorón. Kiyólla buli hoilé Allah subhanahu wa taala formaiye de ki, وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة إلى آخر, foila hoiyé de ibáre ayat. Ibár torjoma só, zeddúr faro ítaralla takot toiyar gorí rakó. En hoó de. Ere bútore bout dilla takot asé. Mesal, mujahidor takot, samane jihador takot. Hotá buijjó né? hána fanir takot, dabai wagairar takot, endilla zubani takot, ar hátor takot, ar daktor wagairar takot, ar endilla, aró endilla beca beci asé. Iín beggín zurai faijjó niki, toiyar óiye niki? Tóile tuáñra ki goró? Jihad goró. Iín óilde Islami jihad goríba endilla. Sair nombor cúrut, baf ma ya dunú zonor mazé honó ekzon asé zinda, tóile ítarar rezamondi hásil gora foribó. Kiyólla buli hoilé, ekbar Rosul sallallahu alaihi wasallam hañsé, ibá uggwá hádis córif, ekbar Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hañsé uggwá morotfua aiccé, aiyóre jihadolla ejazot tolob goijjé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame fusár goijjé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame fusár goijjé de, ki tor ma baf zinda asé né? Morotfuaye hoódde asé. Yar bade Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoódde, za, ítarar hédmot gor goi. Hotá buijjó né? Za goi, ítarar hédmot gor goi, tolla jihad, ítarar hédmot gor goi, yián tolla jihad. Yáni ma bafor hédmot yián boro jihad. Yián hoódde Buhári Córifor hádis. Yar bade ayator nos ki buli hoilé, honó ducmon zodi musolmanor abadir mazé, yáni farar mazé hámla goijjé niki, ei oktor mazé jihadolla ma baforttú ejazot lowa no foribó. Ya imame honikare mutayin goijjé, yáni jihadolla hókum sadir goijjé, ei oktor mazé yó ma baforttú ejazot lowa no foribó. Yáni ejazot lon nan sakit ói zagói, yián hoiyé de. Hotá buijjó né? Zoruri no. Mani yián di jihad cúru gorí fela foribó. Fañs nombor cúrut óilde imamor formanbardari goron ar etaat goron zoruri. Kiyólla buli hoilé, ze manúic uwá imamor naformani goríbo, íba zodi mori zagói, manúic íba jahiliyotor moot moribo de. Rosul sallallahu alaihi wasallame formaiye, "من كره من أميره شيئا فليصبر عليه." Hotá buijjó né? Lamba hádis, Buhári ar Muslim Córif dunúwar mazé ibá asé. Ibár torjuma asé, ze manúic uwá nizor amiror honó ciz naposón goré, yáni posón no lage, ei oktor mazé manúic íbattú sobor gora foribó. Kiyólla buli hoilé, ze honó manúic nizor amiror etaatottú, yáni hókumottú ek baloc, yáni ek biyot neeli giyé goi niki, yar bade mori giyé goi de, óile jahiliyotor halotor mazé moijjé de, moribo de, yián hoódde. Manúic íba jahiliyotor halotor mazé moribo de, yián hoiyé de hotá. Etolla hoódde báiyon, amiror etaat goron nehayot zoruri. Noóile beca beci perecani bafisó. Hotá buijjó né? Hotá lamba ói giyé goi. Acá gorí onora mehénnot gorí fúniba buli. E hotá ibá hoó giyé de jihador mutaallik. Kiyólla hoó giyé de, honó uggwá bái tó zodi hádisor mazé aiccé de, honó uggwá maincóttu zodi honó ekkán dorot dóile honó zagar mazé, fura jisimor mazé dorot. Yá yó héndilla añárar báiyain Filistinor mazé ziín asé, ítara beggún de asé perecani halotor mazé, jihador halotor mazé. Tóile hítarar hemayot to añára gorí no farir, mal doulot jan di no farir. Komse kom Allar hañsé dua goró, Allaye ítarare nosrot goró fán. Allaye ítarar niyotoré ekhlas raké fán. Allaye ítarar niyotoré borkarar rakí, piccé no hóti, sóhi mujahid boni, Ilahi kolomotullare de asé bolon goríbolla buli, Folostinor zagare, Folostinor musolmanor Dinore bála bula goríbolla buli ham goríbar toufik dibolla Allattú magiba. Kuffar ókkol zeduggún, Yahudi ókkol, Israil ókkol zeduggún, Nasara ókkol asé, Allaye tará beggúnore hálak goríbolla buli dua goró. Tuáñra jihadot cirkot gorí no faror, jihadot mal saman di no faror, istitaat nai, tóile duar mazé córik ó. Allaye tuáñrar dua yíanor zoriya tuáñra jihador suwab faiba. Agottú hoilam de, jihadot zai no faille jihador walwala dilor mazé raká foribo, jihador tamanna dilor mazé raká foribo, jihador arzu dilor mazé raká foribo. Islami jihad goríba cóhid. Cóhidor mutallek age hoi, cóhid morile ítarare murda hoó no za, ítarare zinda hoó za, ítarare hába, fila, luwa beggín Allar torfóttu muhaiya asé, mukorror asé. Hotá buijjó né? Etolla hoódde báiyain, ze zeddúr faro, eddúr foijjonto ki goró? Dua goró. Filistinor mujahidore Allah subhanahu wa taalaye kamiyab goríbolla. Ya Allah, Filistinor mujahidore kamiyab gor Allah. Filistinor musolman zun asé, inore tui hefazot forma, ya Allah. Ya Allah, kafir ókkolore nest nabud gorí di, ya Allah. Endilla endilla dua ókkol beca beci goró, dui rakat nomaz foriyóre, dua zodi goró, tóile moidane mahcoror mazé dui rakat nomaz íba tuáñlla ki bonibo? Cáhed bonibo. Kiyá? Nomaz Allalla. Hotá buijjó né? Dua bandalla. Etolla hoódde báiyain, beca beci dua goró, beca beci dua goró. Ar kissú maincé hotá tará hoódde re, Baitul Mukaddas yían bóle musolmanor ambiya ókkolor, nobi ókkolor foila kibla, en hoitó sar. Lekin yían hotá eddur sóiyi no. Kiyólla hoilé zetukkún poigambor asé, iín beggún kissú poigambor Baitullar ikká sóida goittó, kibla banaiyé, Baitullar kibla banaiyé. Ar kissú poigambor ókkol, nobi ókkole Baitul Mukaddasore kibla banaiyé. Adom alaihissalame bana goijjé de Baitullah, yían de Adom alaihissalam óite Nuh alaihissalam foijjonto zamana yíanor mazé zetukkún poigambor ókkol guzori giyé goi, iín beggún Baitullar torof ki goijjé de? Sóida goittó de, Baitullar kibla banail de. Nuh alaihissalamor zamanat tufanor mazé Baitullah hótom ói giyé goi. Ibrahim alaihissalamor zamanat Ismail alaihissalamor zoriya Baitullar amottú ki goijjé de? Amottú naiya bana goijjé de. Yían di óite zin nobi ókkol guzoijjé, iín óite añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam óite añára beggún ki gorí de? Baitullar ikká, buijjó né? Baitul Mukaddasor ikká yían di fitara ibar mazé Baitul Mukaddasore kibla banai de asé. Yar baade Ibrahim alaihissalam ibare banai baade bout mac, 17 mac foijjonto Rosul sallallahu alaihi wasallam ei Rukune Yamanir yían di asé, tiyai fosim mikká ói, Baitul Mukaddasor ikká afan, kibla yíano afan, uáno afan, endilla goríyore ebadot goittó de, nomaz foittó de, kiyólla? Mucrik ókkolor mukhalif óibolla, mucrik ókkole Baitullare sóida gore, Baitullah táiyore ebadot gore. Tóile yíanor hélaf afan ag, yá foijjonto. Yáni, nomaz foroz óibar agor hotá ar. Yar baade nomaz foroz ónor baade, ódde de asé Rosul sallallahu alaihi wasallame Baitul Mukaddasor ikká Rukune Yamanir yían di táiyore foittó. Yar baade zettót mazé Modina Corif giyé goi, ere tokriban 16-17 mac foijjonto ikká óiyore foijjé, Baitul Mukaddasor ikká óiyore foittó. Yar baade Allah subhanahu wa taalar torfóttu Kuran ayat nazil óiye, yían de lóti Baitullah, Makka Mukarramar Baitullar ikká ki goittó de? Nomaz foittó de. Onore ekkán hotá zanai dilam de, yad táke fán, Baitullah Adom alaihissalame banaiyé, yían de óite Nuh alaihissalam foijjonto zomana ibar mazé Makka Corifor Baitullar ikká óiyore tará nomaz foittó. Hotá buijjó né? Hodún ulama ókkole hoódde ki Adom alaihissalam óite ei foijjonto Baitul Mukaddasor ikká nomaz foittó. Yían Islamor kibla en hotá. E hotá gán de asé onora buzí faribá buli acá gorí, incállah, biiznillah. Baki duar mazé yad rakíba. Acá gorí onora fori buzí ar fúni amol goríba buli onorar bái Makka Mukarramar duar dorhas. Cúkuriya gorí, onora zetukkún fúniya báiyain asó, beggúne fúni Onorar zedún guruf ókkol asé, gurufór mazé share gorí do, taki oinno maincé yó faida gorí fare fán. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.